Offend sensitive viewers. Parental guidance is advised. Ukudla lufake. Usankolonkoloza ngaphaya kwezitshixo wabesebenzisa ikhasi lonxibelelwano uFacebook ukudlwengula ze awabulale amaxhoba wakhe eMpuma Koloni. Udlala uFacebook, ababizi ngoFacebook. Ndimchole ecaleni kwendlela, hayi mjongile lo mntwana akanxibanga ngezantsi. Bathi ke bona yimali le ahlamba ngayo izibeleko awabhatalwa ngayo. Siye sathandana efowunini. Into eyozixolisa apha ekhaya kuba lo mfana makagwetywe. Baninzi abantu abasebenzisa uFacebook ukunxibelelana, bambi bafumane nemitshato. Kungekho waziyo ukuba kukwakulo Facebook apho zijika zibe yincindi yekhala izinto. Ubabulala njani? Ubakrwitshelani kabuhlungu kanje? Bathi bazokubambisa. Hayi xolisa. Yini mfondini? Yeyi. Abakhali so. Bathi cwaka nje. Soba ready veko. Hayi xolisa. Ubabona phi ubazi qala? Subabiza subabona. Hayi ngeFacebook. Ukhona kuFacebook. Good Facebook. Awukhona. Uye kubani esikolweni? Good. Wapasa. Lo nguXolisa Sojada waseNcemeni apha kuQumbu. Njengoko uzivele sitsho ngokwakhe konondaba, wabadlwengula ze wababulala abasetyhini. Izityholo zithi kumaxhoba wakhe asixhenxe, amathathu wawakrwitsha ngentambo yokuloba emva kokuwadlwengulela kweli thafa, ngelixa amane wawadlwengula nje wawakhulula. La masikizi kutyholwa ukuba uwenza lihlaba umhlaba. Onke amaxhoba waloba kwikhasi lonxibelelwano uFacebook ezibiza ngokuba nguJerry, uThamsanqa okanye uNeo oxelenga njengomcuphi etshintsha-tshintsha imifanekiso engeyiyo eyakhe. Omnye wabazali bamaxhoba utata uBuhlungu wakuMagutywa kuTsolo usichubela ngeenzame zokuhlangula intombi yakhe emlonyeni wale ndoda kaFacebook. Lo mntwana ndamfakela ile nto yakhona imali ngo-October ngento nge-17. So iinjongo zakhe yayiziinjongo zento yoba makahambe abheke esikolweni kunemali ebeyifuna yokutya. Right, emva koko ndimfakele le mali, wayichaza ukuthi uyifumene ngangolwesibini ngezo 17. Nge-18 ndiye ndamfowunela ekuseni phaa ku-6 ndandiphangela. Ifowuni yakhe yangatsho. Ithe yakungatsho ifowuni leyo wabethwa luvalo, wafuna ukuqonda ngomntwana wakhe kule ndoda angayaziyo. Ndabe sendifumana lo mntu lo mbambile wathi ungaseKapa eMiddelburg, nawuya ngaseKapa, ngawuya ngaseToneleni eKapa. Ndandimbuza, hayi mani, ifowuni yomntwana itheni yakuwe? Uthi ke na hayi uchola lo mntwana apho ubuya emsebenzini, umchole ecaleni kwendlela, hayi mjongile lo mntwana akanxibanga ngezantsi. And then ungumntu ongathi ikho nto ayidlile kwezidakamizwa ngentla. Manje mnike ifowuni, ndicela uthetha naye. Wena mntu umcholeyo. Umrhanelwa uthe akungagungqi kwelokuba yonke into mayithethwe kuye kuba umcholwa ekwimeko embi. Utata womntwana waqala ukuxhalaba. Uthi kumbuzo wam kuye, utheni le nto wena ulinde ikhole engenayo kanti uyabona ukuthi uchole umntu okumila kunje uqala umbona? Hayi ke, angabi nampendulo khona lapha, athi hayi nkosikazi wakho ukhona. Impendulo yakhe akaphenduli le nto imbuzayo. Nkosikazi wakho ukhona, uzamnxibisa lo mntwana njengoba enganxibanga, and then yena ucinga ukuthi amse ekliniki. Ekliniki kulapho azawuthola incedo lale kungabikho right entloko. Ngelam no man, yazi ngale ndlela ndibona ngayo siyoye ekliniki le nto le, yinto yento yoba uyidibanise namapolisa, abantu bomthetho. Utata ubuhlungu utsho wancama efuna ukwazi iinkcukacha zalomrhanelwa ochole umntwana wakhe. Sangavumelana, ndandimbuza igama lakho ukuthi igama lakho wena ngubani, ngoba funeka sazi igama lakho nefani yakho. Uthi yena unguRhadebe, uphelele kule nto kaRhadebe. Saya ngokuya ngothetho, wathi uyamsa ekliniki nonkosikazi wakhe akazudibana namapolisa. And then uba ngaba sifuna uba makaziswe lo mntwana, mna ndingumzali wakhe, yise wakhe, ngoba ndithi ndiyamfuna, mandifake 800 rand. Sesuke lapho kwabonakala hayi asivani kuloo ndawo leyo. Ndandithi mna mdibanise namapolisa, yiye emapoliseni. Wathi akho nto imfunise emapoliseni. Usuka lapho ngaske amthathe lo mntwana ambuyise lapho bemchole khona. Kwiintsapho zamaxhoba ubefuna imali ngenkani, bambi bayihlawula njengolusapho lwaseMonti, kodwa yabulawa intombi yalo noko kunjalo. Utata ubuhlungu ngomnye wabo balileyo kugobuphondo kweso sinyanzeliso. Obebafaka izigrogriso ngayo le fowuni yalo mntwana, yathapha kubo ukuthi uzobabulala njengaye lo mntwana. Nanku udadewabo oze emveni kwale ntwana isesikolweni. Kana kulo mfana usesikolweni naye watsho kanjalo, wathi uzombulala uba iphumle 2500. So waye wazama ulo mna kwakuba makandicenge, ndathi mna ngeke ndiyenze, andizukuyikhipha loo mali. Yena ubuye eyenza loo nto, makayenze, abuye uyayenza intando yakhe, makenze intando yakhe. Kodwa into endiyicelayo ukuthi umntwana abuye ephila noba akaphili, ngoba ke andimazi apha abambeke khona, ubambeke phi kanjani. Awucingi tata uba ubuyikhuphile le 2500 mhlawumbi ngemkhulule? No, andiyicingi le nto ngaloo ndlela yento yoba akangandinike igama lakhe nefani yakhe. So angeke ufake nje imali ungayazi ukuthi uyifaka kubani imali. Usapho lakwaBuhlungu luthi eyona nto ethunuka isilonda sokushiywa ngumntwana walo ngolu hlobo kukuba ngalo lonke eli xesha bejikajikana nalo mfo kaFacebook ngomnxeba, sele emdlwengule wamkrwitsha emva koko umntwana ze waqhubeka nokubabetha ngemfiphindiwe. Hayi, iintetha zakhe zingandikholisi, athi into endiyifunayo imali eyi-2500, eyi-2000. Makunofakwa loo mali, umntwana nizomfumana. Ndoda, ndiyacela, ndiyakuva, ndiyacela, into endiyicelayo inye, khakumnike ifowuni leyo ke ndithethe naye. Athi yena hayi, ndisezilalini apha, ndisezilalini njena, andinakunika uba uthethe naye. Ndithi uphi yena? Athi ukhona, usetrankini. Lithi elam, hayi man, umntu wakho wahlala naye etrankini, uthi kunjalo, ufuna uthini ke? Ndithi mna kulo mfana, hayi thatha, nawumelana mna nale ithethwa ngulo mntu. Kanti ngalo lonke elo thuba elo, kungoku siya phaya thina siyozama uba siyobona lo mzimba, kanti sele embulele ngelo thubelo, kungomgqibelo, kungoku sele elekwa forensic. Iingxelo zithi ngabolusi abayichola seyonakele le mizimba ze bazisa amapolisa. Olu sapho kungokunje lufuna umrhanelwa achaze ukuba uphi lo mqolomba ebekrutshela kuwo intombi yalo. Sicela ke lo mfana sayitsho nakuMr Mvama uba makachaze umntakabhuti uba wambulalela phi, yenze basikwazi uya kule ndawo ambulele kuyo, sithethe nomoya wegazi lethu, because ngoku kulaa ndawo ambulala kuwo wamlahla. And umthetho makaqiniswe, into esizawukholelwa kuyo thina Sawukholela into yokuba le ntwana mayigwetywe lo mfana, kubekho isigwebo esiqatha agwetywa sona. Ubengapheleli ekuzithatheleni isondo ngolunya ze awabulale amaxhoba, koko ubenayo neminwe emide. Emva kokuzithathela isondo ngetshova alibulale ixhoba, umrhanelwa uthatha unomyayi ibhegi egcwele iimpahla, emva koko anyanzelise ukufakelwa imali esebenzisa unomyayi wexhoba elo. Inxalenye yaloo mali uthengele umntwana wesinqandamathe sakhe ezitenesi. Nanjengoko abanikazi bezimpahla bambi badlwengulwa nje basinda kwintambo yokuloba, nangona zithathiwe iimpahla zabo, kodwa boyikile ukuthetha ne-Cutting Edge kuba besoyikisela ubomi babo, kwanokuba bebengaziwa ngabazali ukuba iinyawo zinodaka yindlela eya kuqumbu. Kuba sele ebanjiwe umrhanelwa, siye saya kuthetha nentokazi ancumanayo esiyibiza ngokuba ngu-Olwethu, sive ukuba badibana njani. Siye sathandana efowunini, wandifowunela wade wandibiza ndayofika kuye. Sahlala apha, umamakhe engekho, ukhona ubhuti wakhe. Sahlala apha kumnandi, sahlala. Xa ndifuna ugoduka akafuni uba mandigoduke. Ndagoduka ndave ndazicatsha kuye xa ndigoduka. Ndabuya ndingaphathanga, ndingenakwamali, iimpahla ndiziphethe, ndicele ezimotweni. Kwathini uzuphinde ukwazi uphindela kuye? Ndakwazi sizukuphindela kuye. Ingathi ngumntu lo osebenzisa iyeza, buke wakubiza soze ungayi. Kule nto yakhe yokudlwengula aphinde abulale kwezi zityholo ajamelene nazo, ingaba wena ubuzazi? Bendingazazi sisi. Yintoni obuyazi ngaye engekho rayithi? Into bendiyazi mna ngaye le yokuthatha ifowuni neebhegi neempahla. Khasichazele gabala, ubuyazi njani yona uba uzithatha phi njani? Waye wandixelela kuqala uba ibhegi, weza nebhegi eyi-1. Ndambuza uba uyithatha phi, wathi le bhegi uyithathe kusisi wakhe ohlala kuTsolo. Andayinaka ke ndahlala. Waphinda wahamba wabuya nenye ibhegi, wathi le bhegi uyixhomisile etawuni ngasetiphini. Waza nayo wayibeka, watsho wandinikeza ke mna ke enye ifowuni kuba eyam ifowuni eyilahlile. Watsho futhi kwam iintsuku waphinda futhi wahamba, waphinda wabuya nenye iphesi. Le phesi ihamba nefowuni neempahla. Xa umbuza uba uyithatha phi yona le? Wathi naye uyithathe, uyixhomisile ngasetiphini. Uyatsho into yobana aba bantu bafumana njani aba baxhomisayo? Uyatsho sisi. Uyabadlala uFacebook. Ababize ngoFacebook. Beze ke ngoFacebook. Atsho ukufika kwabo abadirect uba mabahlale endaweni ethile. Uzofika abathathe. Ahlale ke umntu ahambe. Xa efika kuloo mntu, afike kuloo mntu athi uthunyiwe. Hayi, enganaki intombazana iyofika ngasetiphini. Itsho ke ngoku ayixhomisi apho. And ibonakala uba intombazana ibisilwa ngoba ebegcwela namazinyo. Okay, bekuxela nje kanjalo uba ebeyixhomisa ilwe intombazana imlume. Ewe sisi. Eyokuwadlwengula la maxhoba napha phinda wakrwitsha wabulale, ebekhe ayithethe? Zange wayithetha sisi. Sifike kulo olwethu ke kusuku emva kokuba bebevingcelwe ngabafana abaye banyanzelisa ukunikwa iqhosha elingenantunja abathi yimali yomsebenzi kaOlwethu nomrhanelwa. Bafike ngabo-8. Bafikile bengabafana abathathu. Bathe nje besangena babuza ukuthi uAvengo uphi. Sathi thina asimazi. Bathi masibanike ke ngoku na imali yeza noAvengo edolophini. Ndathi ke mna uAvengo kudala wagqibela ukuya edolophini, wagqibela ngalaa mini wayethathwe ngamapolisa waza wabuya. Zangaphinde aye edolophini. Bathi ke bona into esiyifuna kuongezwa, sifuna imali le egcwele ibhegi eyabuya noAvengo. Xa sibuza thina imali yayivelaphi, bathi ke bona yimali le ahlamba ngayo izibeleko awabhatalwa ngayo, njengoba ehlamba izibeleko zabantu ababulawayo. Ngubani? Kuxolisa. Kuxolisa. Njengoba abantu bebexhomisa apha ekhaya bathe bafuna imali yezibeleko ekuwe, ingaba wena unolwazi lwezo zibeleko ubusihlamba? Andinalwazi lazo. So uXolisa ngoku sowuvile echaza naye phaya emapoliseni, ebebabulala abathini la maxhoba wakhe? Ebabulala sisi. Xa babulala ebakrwitsha. Atsho ke ngoku bunxibe isihlangu esinegama asikhulule. Ebengakhe efike enegazi uXolisa okanye ekrazukelwe ziimpahla kubo? Hayi, zange afike enegazi. Umakhulu uthi eyona nto eyayibuhlungu kukubona abantwana bengcucalaza bexakwe yile phahlaphahla eyayisenziwa ngaba bafo. Heyi, usizi lwaloba uzingo. Umntana uhleli ubajongile. Aba balalisiwe abalamantombazanyana. Balaliswe kodwa babalale bangake bajonge kwanto. Hayi, bezenzela into abayenzayo apha. Ndabuhlungu ngoba iphephandaba bendilibonile nalo kwadade wethu. Ayikho into ethi lo mfo ukhupha izibeleko, ukhupha iiphatsi. Akho nto ethetha ngaloo nto kwelaa phepha. Nakuba libhalwe ngesiNgesi, amanye amagama ke ndingawaqondi kakuhle uba athetha ukuthini. Ndabuhlungu kakhulu ngoba ngendingabuhlungwanga uba nyhani ubekhupha iiphatsi, endiqonda uba unoba mhlawumbi nyhani ukhona kule nto yeziphatsi. Emva koko banyanzelise umakhulu ukuba akhuphe nenkamnkam ebeyiqhusheke enxilini. Beza kum uba mandikhuphe imali yepheyi. Ndithe ke mna imali yam yepheyi sendithengile, naku ukutya entla endikuthengileyo. Bathi bona okudla kunawugqiba imali yepheyi. Ndathi ke bona andinayo kwa imali, futhi andinayo kwalena yokulima, ndisashota kwakulena yokulima. Bathi hey wethu sinike imali, thina sifuna imali. Umwethu sisebenza imali, sifuna imali. Wathi umama kaZengo, Khupha imali onayo noma yi-100. Nyhani ndayikhangela apha ezibhayini le mali iyi-200, ndenzele ukuthi ze ndengeze ke ngoku iyi-200 ndizowulima. Umbona efake ibhandeji nje waphepha imbumbulu ze bambetha ngezagweba wophuka isihlahla esi behlanganisa ngaso. Olwethu yena walifulathela ikhaya kuba isoyika into engekehli, abahlaseli abakabanjwa. SABC is the official broadcaster of the 2018 FIFA World Cup Russia. Welcome to Media Monitor, the show that analyzes the big news stories that made headlines. We bring you robust discussions on stories that made headlines in the week, where we interact with media analysts to unpack these top stories. Join me every Sunday morning from 9 to 10 Central African Time as I bring you riveting news and analysis. Stay tuned to Media Monitor every Sunday from 9 a.m. Technology is used for both positive and negative. Some governments block the internet in times of protest. With this internet blackout, it's impossible for me to do it, so I have to travel to Douala. This act is a true violation of the rights of citizens. In Africa, people are always coming up with innovative ways to use technology to solve some of their problems. The more interesting piece of technology is actually the artificial intelligence. AI, it's utilizing data to make your life easier. On Network, we'll give you Africa's technology and social media news. For all your technology news, join Siphumelele Zondi every Saturday at 17:30. Corruption both in the public and the private sectors needs to be combated. Where there are clear cases of wrong that has been done, that must commence immediately. Something is being done about corruption in our country. Currency, even although it strengthened dramatically after the ANC's recent elective conference, could conceivably go stronger yet. He had a soul that would not be for sale. Stay tuned to Your World for your final news roundup, Monday to Sunday at 21:30. Isithethi samapolisa kumthatha klasa uLieutenant Colonel Mzukisi Fakela engekathathi mhlalaphantsi uthe bazamile ukumthawuzisa ngemibuzo uXolisa befuna ukuva intsusa yalamasikizi awenzileyo. Ingazizathu ezininzi ke uba wayiqala nini, kodwa ndiqinisekile into yoba sekuthiwa lo mfana akabengahlali phaa kuQumbu, behlala eKapa. Asiyazi ke phaa eKapa noba akhange awenze na mhlawumbi amasikizi afana la, kodwa apha kule ndawo yethu apha e-Eastern Cape sifumanisa into yoba iqale phaa kuNovemba. Now yaphindelela ke athi amapolisa ayibona into yoba no kukhona umbulalo ophindelelayo ukuze aqale ngophando lwawo. Uthi angongezeleka lamatyala nanjengoko ebekhe wangumhlali kwelentlanzi. Amatyala ajongene nawo awokureyipha 4, awokubulala 3, ayi-7 wonke. Now kuloo matyala ke asiqiniseka noba aphelele na apho, kodwa ke uvelile kwiinkundla zomthetho zakuQumbu evela kokokuqala. Yamiswa ke ityala for umhla olandelayo we-13 kaNovemba for a formal bail application. Nalapho ke ungenile uvele iinkundla zomthetho, khangabuzwe into yoba uyalivuma okanye alipheka na ityala. Limiswe ke ityala lakhe, limiselwa umhla 26 kuFebruary ka-2018. Esi siganeko ke sishiye abaninzi bebambongezantsi. Sisiganeko noko esisiphethe kakubi apha eMzantsi Afrika, nabanye abantu uyova abantu xa bephendula xa bethetha into yoba no ayonto intle noko lo iwesi into yokubulawa kwabantu abangoomama, besiya umntu ephuma kwabo esithi uya Kwidate acima fama idata ayithandayo, xa efika apho kanti asiyile date becima yiyo. Uaviwe Ngombane unikezela ngentuthuzelo yomphefumlo, usichubela ngezizathu ezinokubangela ukuba ubani abe ndlongondlongo. Kokuqala, xa si-understanda umntu kufuneka sim-understande from a psychological point of view. Sisithi ii-behaviors zikhozwa zii-genetic predispositions as well as i-environmental issues. Xa sithetha nge-genetic predispositions, sithetha ngento ezinto yokubana izinto ezidibene nokufuza, kuthiwe mhlawumbi into yobana ezi zinto azenzayo uzifuze okanye uzincance kwaba bantu bebefudula bephila phambi kwakhe, kwakunye ne-environment le ahlala kuyo, zintoni ebe-expose kuzo kule environment ahlale kuyo. Uba mhlawumbi uninzi undlobongela around le community ahlala kuyo, uyofumaniseka into yokubana abantu baye bahambe bafunde ubadlongondlongo, babehave ngendlela ezindlongondlongo. Uthi nangona iziyobisi nezinye izinto ezibanegalelo ekubeni umntu afane noXolisa, kodwa nabazali mabadlale indima eyiyo ekukhuliseni abantwana babo. Kukhona isaying ka-Albert Bandura, a social psychologist, esoloko isithi monkey see, monkey do. Oko kukuthi into yokubana umntwana ufunda le nto ayibonayo kuwe. If thina singabazali kuqala asinandlela yokwenza, mhlawumbi si-aggressive, mhlawumbi senza nakanjani na, kulula into yokubana abantwana esihlala nabo bafunde kuthi, bathini kuthi. Inkcubeko abantwana bayithatha kuthi, bafunda kuthi i-culture iyento yokubana bekumele uba kubehave kanjani. Ingenzeka into yokuba une-anti-personality disorder, okanye mhlambi izinto ezingenzeka into yokubana kwasekukhuleni mhlambi wayiqalwe zizinto ezifana noma-conduct disorder ezenza into yokuba umntu abe ne-deviant behavioral patterns. Izinto mhlambi ufumaniseka into yokubana aka-act normally njengento yobana abanye abantwana be-acta normally. Ii-rules uyazibreaka and usoloko basengxakini with umthetho, usoloko esithini. Loo nto ke ebangelwa na into yokubana mhlawumbi if there was not proper upbringing kwasekhayeni lakhe, mhlawumbi engamazi uhayi, enganqandwa, engabethwa, engathini, akhule ke ngoku umntu aye edwelisa ezinye indlela zoku-acta ezimbangela into yokubana abe deviant altogether. Unewo ke gxebe uXolisa uyalile ibheyile. I-Cutting Edge yazi ukuba ngokomgaqoseko umrhanelwa akanatyala de afunyaniswe nalo ziinkundla zomthetho, ukanti abasetyhini bebesoloko besoyika ukuhamba bodwa kwiingxondorho ezifana nezi, kodwa esi siganeko sawubenza babe ngcathu nangakumbi ukulandela ubizo ngoFacebook ngabantu abangazange bababona nasemaphupheni. Technology is used for both positive and negative. Some governments block the internet in times of protest. With this internet blackout, it's impossible for me to do it, so I have to travel to Douala. This act is a true violation of the rights of citizens. In Africa, people are always coming up with innovative ways to use technology to solve some of their problems. The more interesting piece of technology is actually the artificial intelligence. AI, it's utilizing data to make your life easier. On Network, we give you Africa's technology and social media news. For all your technology news, join Siphumelele Zondi every Saturday at 17:30. Let's cross over live to Griselda Lewis, who is standing by at the arbitration hearings. But I didn't think about it at the time that people could be dying.